Прям япало там, лехи хани лахчи, мазаш кашкан шагло хата, напчен кавахи хашна, лакхол я вичо кя. Хонале, тхахаши хича, алила ван шакал. Ле ат экуил. Чай. Хаш ле, ле ча кхохи ча, унсни на тунки аякта. Аха, вана. Ача, холе, лакхол я вичо кя. Хонале чун хита, хона лакхотун кя. Аш тхокая, учеке мажи. Ле тхахаши хича токша. Кун лонт. Улонт. Яле хали. Улон яш ну кахиапча. Яке ичун капишни кахиапи. Я хелогнай. Вичохан киле яча. Акумни глохиапи нашна, хей. Иваш агичя. Ле ашна вочу. Кункяпи. Очай, вичо е яшни хани тхой. Вана олохе. Чатона ниш ай тхой. Ана хуптан кабна ниш ай. Он якяпит. Ялонг ниш. Вакхан жаге каш олонг ле ахияпи. Штету каш ахияпи ча. Аха. Я унах ваште. На таку кахиапи. Ето хун когалакапи. Аши. Очая ванактило. Хое макия йо, че макия йо, хое макия йо, че макия йо. Ай, тако, эй, хеко, эй, че тук теро, хое макия йо, яни пик тело, ай. Оече тула, ате вакхан тханкашила. Леон петуки ха, тхокехчи вопилон кеничапи. Икханчола, отипи, та, вичаука хогуямпи. Кта юнкхан, вичохан киле юнкичи яштепо. А юнкхан хеле отакуе, огна йокшичапи сече. Она иш, иштамнем юпи. Она иш, титакуепи. Можи кашкан кесече. Она иш, тиктел кхваката акичита, йотиекя умпи. Нихичапи. Она иш, леча, чиоха, накун акичита, нахахчи, занипиш. Хонилана юха, тхо, вичункиксяпи. Она хел, вакханжана, ха, охункешни. Йоко гна, викошкалака, кошкалака, вия, вичаша. Лакхото ятеки, птала наунжими. Напата кичивс. Тхоката ке этва мауни пиханта. Такун кигле хапикте. Она, таку качин пики хе. Лакхота киваште пиктача, хелогна. Таку эваунчин пикте. Хоне атхолел, тиопа юганки, лел. Чаша эчетука, ашна. Хиотакина, вая отхе. Хоне атханши, тивахе ата. Хоне амасани, не туктел. Tiwahe taku ichawe la niyuhanaku. Ya. Okna ewicha katkana wangalake hapikte, na petu ashte wa jiwa kapikte. Oya hechumse, ya le hihaniki ha. Ya unshiche ya hoye walo, oche tuelo. Ya le kanrinu pa mielo, oche tuelo. Ashte, oche, ha. Mish awa u ha hechas ibalukcha, le ganahalaka. Ya, thanshik chi, lakhot ya wangalaka, hata, ya. Wachinthan yan, ha, kun, taku kapi, taku iwangalaka, kele na, ya, eta tuwa wa wale zenesh na kun taku no spekt. Na lakhot ya pi kele theon khila pi chanke. Ya, kun na lakhot ke. Acha mish a tho thanshi, tiwa tho. Sharon, Karen, na ko wota ku, na eghe tsasa tuktek tel ho yokshit. Na kaya jak. Ya, to na na gupta na kamheni ha. Tuktek tel ya hiya na ko. Na petu ma jili la washte hapo. Na na gupta kapo i lakhotun kiak. Na le i hekton he ha i, o hektar ha secha, akhota ha secha i wogala ya kahana, i hektar akhoton he ha i, china kapi shaktawai. Na i hel i thankshiwa, ti chaktawai. Khai, ya, tkhja wa hel iwa to ha tim khai le ka bubu aguya po hecha ahi, dilaste. Khai hel lakhot ya, ya ka na ha. Ish ya le taku washte, hani echumpo hena iwogala genka. Hani taku ku weha echum hena. Chache to chan lila ashte le thosh hani le oyate ki lila lesh ehe hechas ihaki chikta na oki cham. Na lehan he mianko na wongala kam hel umpo hani ha tueni ushte. Ha. Cha le mianko ni wongala kam hena na kechala. Na wa khajon ki thoben. Cha lehan le la komni thosh i wongala kap na ish tuktek tel i taku hechek che i wongala kap hena khajon le na uchun kiaka. Ata ina le yota shwota kwiha. Helila. Thokata ke ngalhaya akte ish nakun. Gunash takun khchi nakun slabsh ni ash. Gunash nakun i khop khabnesh, khokip khabnesh, i unkin ozapsh ni cheche. Cha takush na tuktek tel thosh le takun i wongala ka chan tuwa tuktel. Hila heta hapelo yakte, ish na huyan kakt. Na, cha na ashte. Komani. Komani, makha kan choni kile. Ya. Tiwahe wa otaku ye. Ya, he nupa kia inyake. Yamani. Yamani yapi. We chiata otaku ya inyake na hanakun. Ya, okichi ze kakapanta. Oela ke. Otaku ye ki, ya, gulu otapi, na ha, ake hel, hunkai choha yapi. Ohe, nakun, wo chunki ha, eta tiwahe thankenki yapi. Oche, lila washtesaleta. Niu hai, soki apantai. Lash agya yinke. Taku wo chon oki chiabna. Taku, ya, wa ki phaya ba panta nakun yasna. Naku oki chia. Hocha yayi, henayi, nahchi ianke, inana. Ashage ianke. Na tuktektel hatasha jujuwa. Na ha kiwashi chupi. Na helognayi toki taya umpikta un heche wowikchan kakapina. Hena echumpi. China i heche wowikchan hab hena chinto kashni. Hena nakun tkapi. Na tuenel takio kish. Heche le chunkta. Waichi chunsapina ha. Ea ugna umpi. Wash heche na lakhoti abantan chinto kashni. Lakhoti apikilecha. Un taku ota okakni kapi. Wo abelese. Na wowiukchama. Yankeki he ha kabelashni. Wichoni wa tohankta hechi. Ho he echunha taku echumpiki he. Tiwaheki echa iwashkepi. Nani sam, i sam hel oyateki ha. Ya, nakun hena el ikake. Ocha hena tukteta ha yahina ha tuktel tua tiwahe tkana tioshpa hena yau hena soleke ata. Ohe ata. Le ikhaya unheki. Ohe chumse. Het, hosh i le tioshpa ehe nesh tiwahe. Le na lila i tohan tuktel hosh wogala kamhata hena le huk wichaki kusia hene hane, hosh lilash wash agya umpina ta, lila taku oton kipa zobna checha. Chi hani le i hosh lesh wichoyake ishe le i hani le umpiki he walian kapina ta wons makichu checha. Na le hane hosh unash oyawa na ha hokunang spebna checha. Hosh le tokeshke umpiki le iglo ni ha, wayo ni ha umpiki le wayan kane ta spekt. Na le hane hena unash spekt chunkyal. Ho. Yo le chet, ish na ku wapio. Le le chari na kina, le wayo ni ha. Le wa iglo ni ha, nesh. Le chas ele wa shtek te loya. Eshe chi hani he, hani he ap, wana le txosh le txosh dina mele inawichiam he no ganas he akt. He chun shne akt. Le shiche akt. Le wa shte akt. Na he inawichiam he na akta, inawichab he na e le na oza. He na e le wichoni kilata, wakanjak le na on speech. Ichaki pazo. Ta 28 chaga na kana ha. Wa ponji el leche tu akt. Wang ne chak. Na ta ne chin kala on speech. Cha wichokikta hetan wonspekile yuhamaya nina inina nina ktatu iktai wana inuke iktana. He ha, he yuhamaya. Petu yohila. Na tuwe kachu. O he chunhai. Ya kuku, okna woi khaka na akhun. Na ish woi khaka walakin. Huna ha, okna tuwa kichi yechi ushke ampikte. Na ish ya kake. Na la kolya he chumbashna. Na ha, Tkaha wichapi na ishi. Ha. Yakake. Hena. Hena wocho. Hayunka ya hel yupia hena yuhaya hiuka. Taku i leha iwogalakapi. Ha. Hayunka heki hechitu. Ka uchaganakapi shaikta yakina. Huhuogalage kabhena taku ihani. Wocho hena o iushkia wichon hena olake. Yuka hena lila unahwashte. Yuka hena hechel wogalake hena wana wakhenja pinaha, iapi nahumha, wichoy iapi wanahumpi. Wala khol iapi wanahumpi. O helogna wana ichahapi. Ampetu yohila iapi ki henahum. Hona leha taku ota woechu. Naha wonspe. Na leheki lena washichi aichumpi. Hocha leha wakhenjanji iapi tuktuma tkokea nahunhechi. Ohe. He leha li wakhenjaki washichi abecha nahum. Hocha wanji iwogalaki naha leha techaki ha iapi tkapiki ha tkokea nahum he washichi api. Na wanietu uhina jimpi walechetu ki lena ishi. Ota nahachti iapi tkokea nahumpiki he lakhol iapi. Cha hena washichi alhali first language na second language ya wogalaka. Ohe. Hena washichi ai leha tuktetu keshi waya eli iwogalakapi. Nkan lakhol iapi waunspe chakiapi kteki lena woapi na oapi naha. Nahoyap cha nahumpi na ishi. Ya hechekche takushnishni ai khagya waunspe chakiapi. O hena wana wapi wa yawapi cha. Eta lakhol iapi unspichichi api. Hocha wana hel ukina shimpi. Hona ha le ikhanchola naha itoab nashkanshka. Na le hekta iwongalake ha le wayal khain wapi okonji ashna hinaphena. Ha. Hena lakhotia wapi hanta. Ogana apsetse. Ish. Lakhol iapi ki le yutaku hanta, nish taku chtagalapi hanta. Ohe. Hel tkainkte. Abelse hanta. Nish ilukcha hanta. A chamiyashi wana wowag teke yakash taku wana owai balotake hanta, tohan la ya iwahon nishne, ha, tago wak ta trinshne. Hel waji le, he le, tkhsh le wotak le tkaha wichap. Naish naku le elhwek chap. Ha. Na hel le taku we hakon khak. Na ho hel naku tkhsh tua hel tkhsh wana tkhayuchi tkhokte. Naish naku higanat. Hanta hena le hel le el tiwa hek le ya na wash ake le wotak le hechum hel naku wash aka. Na hechum hel naku le na tokheske taku kcha menas le. Cha le, matons na le, Lesh khunkku naish tkhunkankku galena wichayo niha. Mawel weyo niha hepazo. Uma galena ish elhoy wicha, nija iktake elhoy ni. Mawel woye takuku eaktancha. Naku akhenja, khena naku che wichake, tkhunsh tkakoja eanesh. Tkhunsh ka, nesh acha. Hona. Cha, he ha, hena, tkhunsh, le he abhe le woyo niha, naha, hena hiu. Naku ish a taha hel un he che chake he un ish a yu wichayo ashaka. He ha la ta wichon he. Nisha he china lahan he chana che che china kun la kun ashi che kun he. Hoyash lahan che hena, le Lakota che chake he nang na kela, bueno, na. O he hena ke. Hona, takwana kwe pkhingtan kha akta jel. Lahan le tkhunsh le Lakota kiap kele, tkhunsh nina mie na le tkhunsh i wale ha, wani tu, wa uhi unim le. Le Lakota thoka no, wa uhi am ha, tiata, kim ha ta, echla Lakota ya. Naha, toha waya un kipcha hel un es wa, le, Washichu yapkile. Naha. Waya china kulila Washichu kiapsnina cheche he ha. Chai. Ana lehane chi, tkhunsh wale ha kile tiata, takomene Lakota yapi kile lila umsnina cheche. Hei, le Lakota yampi naha, Washichu yampi kile, tuwa tkhunsh le tahash. O ichi mani, ya wanji la Washichu ya na khumpi hata. Le wichaho wa un Washichu yampi kile tkhok chake. Acha le toha i kakia i Washichu o tkhua yo wa mini shoshe agalagala, ya kota, Chamberlain, ha. Oi. Hechi o mini chi cha hechi kipina. He, o khpa eli, he na wota bukipi. Hi hani wota bukipi. He wana i takuku ki chikchu pina. Heli kiotaka. Ka heli Washichu wiya wa isha hel. Wagal tabel kiotaka heli isha yake. Sa to hignaku ki unina. Isha wa ichikchu ina, hiotaki na, wogalagu yakapa. To ketam na ish. Tu, tak tu khuna ish, ke akake. Inkai, inkai chuki ha, wogalake inkai. Chasha he. Ta le, wichao inuki le, kokchawe. E Washichu hena accent ete. Cha, he cha tkokchan lo hawe. He taku he. Cha le tkhoshin tuwa i toka kata i Texas api. Na toke Washichu api. Wichao i shi i. Wana kaket kia i le Florida. Hena i shi i toshke i le Washichu api i shi i wichao ki ha. Hoki ha. Hoki ha. La kake. Kake apso ha. Massachusetts. Hena i shi i accent wa yap. Ko he chum sa kish i le Lakota yampi kile, na Washichu yampi kile accent wa ngwa. O he. He chai. Oknahi heunchimchi nisechashin, tuatxok chanonjumatahi. Sola mochagnahi. Askuteta ha yahi. Ha. Ha. Hecha, txosha. Le naku wo'ekta, wanashna txokcha. Ha, shina yuhachi, txosh txakot ya waglakam hata, oakahni ringta. Naku oakahni. Cha hena ki, lesh la txokcha le. Txakojalo wanitu topan khahecha, lel apetu yamani secha he ha. Hunkuna tkuku hino awulia kapun khai. Unchie. How do you say scaredy cat in Lakota? Chata taking that. Igimula khok pelaya, mina chatush nisecha. Chalan txosh le txosh le wakhan jak le na Lakota ya mhata ta kukash Lakota ya aboki. Hecha se, hechim ash, naku ki na chacha. Hawash chin txok chakta. Lakomani. Na hoh chin hani, le Lakota ya apsin na chacha hena. Txosh le scaredy cat hena. Cha hoh, txosh naku wichacha hena, lo na pahi blam. Txosh lakhol cha hena. Txosh tukte waji takichi. Le lakhol cha ja makub cha, le tokesh ke washicha yab he yab hata, he la ta kili. Txosh. Chin hani wichong he, le lakhol cha je, o le ya washit ya cha txosh, he, lakhol ya yab chingta. Manas flying high up, maji, taktona cho. He tokesh ke lakhol ya yab he ingta. Hata he chin, ungana ni he, ungana ye tiwa he thap ke, ungana tuktogna yab na chachi, bah. Chi ungana tona ke ata yab ki na chachi. Cha he takun wo in roji hi cha, ungana ni tiwa he ta, he le washitu yapon lakhol cha je ayu yaskap chimpi ke le ungana tuktogna yuk chana he hapsach. Ungana ata lakel chin le han, le unkes asacha, txosh le lakhol ta unki yuk chana, washitu unki yuk cham hata, ata lakel yu yaskap. Hata ungana he chetuktir. Txosh le washitu wichoye wa eheki he, wichacha je wa eheki he, le flying high, okay. Ungana tua yu yaskana ha, makha alishni ya. Ha. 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 Wa shi taku cha, yachi wo cha je ate chupe cha. Ha. Wa ya kapmata, le yu yaskapekta, oki. Ha. Ashena hunhish ake, le taku cha yachi pikile okahne shiche. Chin lakhol ya. Thank you. Lakhol ya ungana yuk chamshni seche. Achale hunhu chacha je ki ha, yu yaskapi chimhna, ochun shiche. Ha. Wo wik chan ai khake. Na watonsh na wi mai khapi hecham sesh na waya. Ha. Washitu wichoye wa element ap hecha. Toshke he yu yaskap woya. Kona kyoji ishi 10-sided polygon ya. Ha, taki. Ohe. Ha. Ohe na yuk chana kahe hanta le wo achina ha, taku khapi ki lecha, txoke iluk cha hanta. Lui yaskawayaki. Ha. Kash, wanchagna lui yaskawayaki. Ha, ya, wachish. Chi hani txosh, In le lakhol chaje kilena. Txox le wana le unganash txox waji kihe le unganash txonkash tkupi waji akichi takta. Nesh ihani naku ihani le chi txox le khangi chasha na lakhota nesh le na unganash na shungmanu pina cheche ish takun cheche na. Hona ta heta takun txakoja le yapi waji ichaje atakta. Na chana takun echun pina ish takun wanka pi kihe ayupta lakhol chaje chaka. Txox waji veksie kihe waji topa galion ke ap. Tuktoga na hecha. Hoi txox atskuku txaop cha tuktek txpan cha txox. Akub he. Ish nakun. Hohena. Hona lehan ab le zehata lehan e txox. Lehan wichon kile. Ihani chin txox nichaje lakhol nicha txa, unganash nichaje kile txakojan ji akukta ish nichikshi waji. Ish nich, ha. Hona ha. Unganash lehan e takun ichaje atakta. Ha, ta he unganash o US, le tuktoga ni lukchane akaring tegech. Txox shooting star ya aktum takun hech. Ish kiligile ayuhpe apon rebounder. Tuktoga na hech. Unganash matxo ta hech abo kipcha rebound tuktoga na. Ya. Tuga kutesa ichapna. Wancha txapa ichunta kutek ni chayik cha. Taga ni wacha no wacha kute. Wacha ta echa cha ichavi chiponcha. Ana hechetu. Waji ishi, wana chi, watoga i, hena wichokan ga aihpen yam hata atakiliya. Ha. Wana i kankashila na ha. Ate na lekshi elupshni na ishi, unchi elupshni hata na ina. Ha. Hena wichokan ga aihpen yam hata atai. Taku cha ilukchang ta txansh. Toke tukta. Hekta ke taku wichoya ke tiwae txa wichoka, txa wichoya ke solashni hanta. Ha. Ocha na un speech ichi apikta ya ke yapasi na. Ha. I na olake hanta. Che na, tohan wana waji ehe hanta he ata txokata ke haingt. Ha. Txox le wana ihani naku le chachaje kile, txox le lehanlesh le txox le mxpia txakpia. Tohani he tuktini nax unshni wa una lechi wa hiwa nax. Txox ihani txox lakhol chaje wa, balha as naku he, naku tohani stwini eshni. Wana wana chi, lehan lehem ke he washteke chame. He lehan wichon txox txakoja le na nax un. Nehani wana shena i sloleap, tuwa hena wichachaje un kub hena. Hena wana hena elumsh. Elumsh. Ha. Hena takwe hechum hena nakan sloleap. Acha lehan le kita la kes ewa na hena togane akta. Ele on txok cha insh on txecha, hecha san. Hey, take apu ha. Ata i wowi cha waganuni. He taku i wichachaje ibulukchan ki he wana txox le chaje ahan ke me txaki. Ha. Kan ginu pa ya. Ha. Te tu keshi he achaje mata. Ha, ha. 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 Mish en lakhol wichachaje bulha. Ha. Tonish toni he ushni. Ha. Ele Chaje, aha, ke mi tkhao ke he un chaje ma ta be. Aha. Hocha i, ta ko he chumpiki ha i, i bruk chansa. Chi mishna la he ma chapshin. Ha. Ne, tiwahe, tiwahe wa ta wa uki he, tkhunkash la wichawa ki ha, wichasha zaptampi. Chaje he yo hapi. Chaje ha ke. Ha. Na ha, he, unchi wichawa ki numpapi. Ha. Cha he atewa ki ha, wanji atkuku. Cha i, he na yu ha i, tiwahe he unchapi. Tiwahe tkhunka. Cha le tkhunkash la wichawa ki le na wichacha je hapi. Cha he lo gana i, chaje chatapi. Na, yu ha ke ni le tohani kanrinu pa ya. Kanrinu pa tiwahe. Na ishi, kanrinu pa ya ma ta wancha gana i, tuwe cha i chakhok salapi. Na, he i sam ya, sam tkhunkashi la wa ki ha ishi, nupa pi na ishi yamni pi ke api. Ho na i tokia ta upi ki he wichoya ki ha i, le hunk pap ha he chap ke. Ha he cha. Na na chacha je, washichu chacha je hapshin cha. E wanji kanrinu pa chap ke. Na uma ki ishi, le tkhokea i huni ya. Na wanji ishi, TikTok na waha chanka yu chanchan chap ke. Ohe. Ohe na. Cha na hekta kya, i, wopa sika mata, i, le tikteni hena oa keshin cha, i, le tiwahe, tiwahe, i, wicho gala ke hena, he lai kwa ke. Cha le na, i, tkhunkash la i chawa ke hena i wogala kapsa. Unchi chawa na tkhun i cha na lekshi cha ni asola. Ohe chumse, cha le ha. Le ha i, tuwa na solachi hanta i, ahi mai khapi. Cha wa he ha soash ni lophe, ya le to ha, tkhun i wa ki ha i, le wochi cha ki ta cha le na oya akte wa. Ha. Tkhokata, le, ota, toshke takunk chapiki na, na soleapik te. Je la han la kole o chonsh nincha. Na la kole o la ka he ashe, tuwe ni el nuhin ni sin teshne. Che na, tkhos, tuwa, tkhos, hena, oag na kina yahoki, kichi hena, le tkhakor cham hena, yahoki chum kiam hata hena tkhokata le takwe, hema cham hek. Tkhos, tkhos le micha, le wanji ma k'ub he, kshila hakakta bula cha he ak'us le cha. Le cha, hema sa vik sishna. Cha he, cha chila. Na, wanji tkhokata khak he, atuan pi cha. Cha he tkhonkash le tkhok hani le, tokana le, Phogo cha sha. Hena ku tokana abso, tkhos te, Omeniche cha sha. Omeniche cha sha he cha. Cha he ashna atuan, atuan pi, atuan sa akena. Le atuan pi cha aktalo. Cha he atuan pi cha. Cha hena, hena wo ya ke khana cha cha na ka. Cha hena ki ksiam hata. Ucho gala kya. Ha, ha. Ana ha. Mata na konji, yeshe, tkhonkash la wa ke. Le, jan, jan, chi aktalo. To hila, wa tke sa cha. Jan, ma cha jan, jan. Half gallon, na ka. Ya, wa na sami. No, si, ogna tuwa chanli chi akte. Ha. Tikta tuka ogna tik. He chi ap mo si una cheche. Koshkawa wa i, to hai, chas tkhunk ta chai. Ayxpe mamchata. Amich'ikiniche. Ata mikpasina. Ya, tiwaegata wopasiwakaje asha. Agni bulukchokishne. Cha, unkichagapiwa, le tranche nkichiaklilunkotapi. Na, yuaknesh waun yapi. Ya toki wanietu, wanachi ma 64. Na, hel tona ata wakile ha, ya, he wichoya aikake. Wanietu, ya toshke hel waktush. Hinkhan, yikchan, waun hunkhan le, waji, kichi manchage kile, le kwakata, okichize, yani 1968, 1967, 69, hetiktel. Hechi ai, ya, makai choni egnake. Na, chon ognaka, ognageli ash. Yegelishni. Chahe, akichi ta gelishni. Ya chaje, he yo alia le troshkawake le he chumse chaje chuktake phe. Ya, yok pipi. Ache tuktake apcha. He umso balake cha, le han troshkawa, he, wachi chasha. Shi, he chiapi. Akichi ta gelishni chiapi. Amankichi tashni asha. Wichachaje he takwe makl he. Sa he, ni lekshi waya he ata. Akichi ta ina gelishni cha he chiapi. He ni chiokshi phe. He wichogalake cha yohama ani lo. He chumse. Noste. Ha. Ya, waktush nani tuktektel anaguptana kabena lila pilan ya. Lana mazash kushkana pchinkake. Tam wichoh yengtakech. Aketoksha inu, tama kaijaja pi okonjik ya. Na, meni luza hekta anaguptana kabena pilan ya. Na, chankogna ya hiya. Pilan ya, pilan. Oha, ya, le mishi ankan rinu paichai. Ya. Hake. Woyo pashtaka e prinkteki hei, ya la kotia po. Akotia, ya umpi hanta, wakhenja ki leneshi ya la kotia pikte. Ona ha, tuktektel wahia ki han, lila la kotia na waho. Chai, ya ta komni. Hena he yapi ki han kithapi. Ochale, waya el washe chunkumpiki le wanana kui. Le Lakota language unkapshin, ya, Lakoli api unkap. O anta o ewana. Takshun kok salap. O kranjaglena, Lakoli api, wanspichichi api kta. Na inshi, wanspechaki ki henana kui Lakoli api unspepikte. Na tueka Lakoti anta. Ohe. Eta yankte seche. Ya chekche wo achimbelo acha. Ya wa. Ohe. No, oko anji itima le wichoye num yamni na insh wo e teptechela num. Na insh wanji. Ya le wanietu na wo api, wanspichichi api, wo api, e tuktel yapechi. Oachete. Ale, okowa elo ata, upshawa ele, ya ugana tuai, hise chashkai. Oha, cha. Tranche la tan chek. Na, ila, wanshak. Numpin hicha. Filan ya. ཁྱེད་རང་ཡ་པ་ལ་ཐམ།